Na vaihawm khin zihziah uh ahih ciangin kuamah bang galkapte ahi ciah koi gei a om zihziah pen ci koi a pai a kikhawl kei kisisi ziahziah mat bongte khawng. A hiang Pasian hehpihna tawh kei tuanna mawtaw bang pen Kawlpi pana aircon tawh mawtaw hoih pente hi na aircon tawh tua sungah kongkhak nawn hong hong lo zong ngen lo, mat bongte zong sit lo. Kawlpi pana Tedim dong Tuilang dong pen aircon sungah tui hausa Pasian tungsak ahi ve. Halleluiah. Lamdang lua hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. In a Kawlgam galkapte ci ni tua teng tawh lah Pasian bangmah nawngkai om lo, amau zong pai vo pai vo hong ci na nuam mahmah. Tua mah bang lampi ka paina uh a Pimpi lam ahih ciangin i mipi galkapte pen mun thum bangah lan ho na hih zihziah lampi gei-ah om zihziah mawk uh ahi ve. Tua tawh paito in kongkhak kai ciah suk leh hong nak thei lua, ka lai sia kamau sia kamau ci kei mawk uh. Hong nuihsan kei, kei zong nuihsan in bang hi na paisuak ci bang. Pasian hehpihna tawh lau nading mahmah leh bangci a haksa cih ding mahmah om lo a, nuamtaka Pasian Tuilang tunpih mawk ahi ve. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Bangci leh ei nasep pen Pasian thu gen ding. Mi khempeuh in Jesu thu za ding hi lel ahih tak ciangin. Amen. Tuilang khua i cih pen thei ni ve cin a tungah galkap tancianpi a om ahi ve. A gamlum ziahziah khawng a kiza ahi ve. Amau bang a kigamlum ziahziah te lungnuam ci mawk ahi ve. Nong ciah uh ciangin a bang hun bang hun nai 11, 12 na ciah uh zongin na cycle mei hong vak un. Hi lel ahi ve. Bangmah cih lo ding hi uh, no tua takah kikhawm a pai note. Ci amau theihpih lua hi mawk ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tua ciangin i lawmte zong pen amau a gen takteh amau a puante uh suah in puan hong khek in ah hong kikhawm zihziah uh ci mawk ahi ve. Amau zong kha gilna kial lua i naute pen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Bang gen nuam pen kei hiam cih leh Jesu hong itna thu mah gen lian ahih manin koikoi a dingah zangnop hi mawk ahi ve. Kuakua a dingah lungnopna tawldamna hi mawk ahi ve. Amen. Huate hihte om lo ahih man mi khempeuh in thu za nuam ahi ve. Khanlawhna lianpi Pasian in Tuilang musak ahih man Topa min phat hang. Tua takteh amau ko khat le nih, kei i a longchong i ci pian ni na kuldan na nong sausiau ding a om khat om ahi ve. Zang lua. Tua ka khan pan pusuak lian leng bang amah a sente na sia bang kisam hi lian maw. Lian na se luai ven. I an huante bang ko nih le thum, an huan dingte bang nupi thum. Lukhu uniform tawh. A pa uh kizang lo, man lianlian hi. Ei hi lama te bel a nasep man lianlian khol lo, a pa uh kiza zuahzuah se. Tuilang te bel tua lama pak na ngiat kai ve. Amen. Na se luai ve. Uniform hi ngiat mawk uh ina. Tuate a nek lam bang a gen ding a hoih sam luang tawm gen leng. Gun nga ngiat ne kha, gun nga ngiat ne kha cia lim luai mai ai ve. Khum kei. Ei lama ngate bel a kikhawi hi mawk in. Huate ven gun nga ngiat hi na. Hamtung lamte pen tua lama hampha, tuate mehteh mehgah khawng organic hi lian ai ve. Original hi lian, a tuamtuam tawh kikhangsak cih bang om lo. Thupi lua. Tuate amau pen amah zingsang pai nitakah a ciah pe pa lo maw. Hong pai hih kha khawmpi a man dong om suak cycle bel pen 350 ci maw kai ve. Mi nih tak kiten ding tuat pak le cin zong 600 bang 700 bang hi ta hi ve. Mawtaw nga. Tuate pen a ciah ciangah a khuatun nading datsi thunsak. Tua dingah kum 2 sung amau datsi na khon uh a pipa pipa gual zihziau uh ahi ve. Tua zat dongah na sem uh ahi, an bek vak lo. A pai khempeuh, cycle khempeuh a ciah nading datsi thunsak. A lamdang ahi ve. Halleluiah. Sum a bei tan ding pen. Ahi amau a ka lamdang ka sak pen lawp mahmah uh. Kithutuak mahmah uh. Kizen thei mahmah a mawk om lo hi zen ahi ve. Zan khat bang guah zu ziah ziah cia zingsang nai 8 a kikhop kipan di mawk ahi tak cianga ka lupna pen a tua tung lian ahi cianga Ei pen nai 5 khawng ei vai khempeuh na man ding, thu ot khawng na man khin ta. Tua kamtuampa kawmkawm khawng a lam siausiau in ah, tua kongkhak pan en leng pen khuavak pha nai lo hong tung lilh in tua tutna, biakinn pualam a tutna kawt teng pen hon khat in hong nul ziahziah. Khuavakte a man hi ziau. Pai ding kikhawm dingte a dia kawt nawn lo. Phiat ding khawng teng khuavak mahmah na phiat khin ta. Cih bang dan. Lawp ngiat uh, kizen ngiat uh, Topa dingah kiphal ngiat uh. Mi 1500 ding an uan pen a pau ham la kiza se loin, an a nek ding lianlian uh pen thuksam siset in a pawisim khempeuh a van ne ziauziau hi se nai ve. Hi in lamdang mahmah hi.